Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. E-gov na a bigi orga di e luku ala sani fu granlanti san abi fu du nanga internet nanga digital nanga ala den sortu tori dati. So nownow de den de e bow wan nyun website gi granlanti, dati wani taki a fesi fu granlanti a tapu a internet. Fu dati ede wan lo foto e meki nownow de fu ministri, driktoro nanga ondrodriktoro, so meki a de krin fu si suma na den sma di e hari a wroko na granlanti. 11 fu yuli ben de a fosi fotoshoot pe a interim management team fu CDS, Communicatiedienst Suriname, seka anu leri sabi fesi nanga fasi fu den ministri. Bigi grani miti misi Monique Paul. Paul na wan sma di e feti fu tan hori wi milieu, wi busi, ala sani di un abi bun. A misi disi kisi a moro bigi grani di wan sma kan kisi fu granlanti fu Frans kondre. A medari di a misi kisi, medaille verbonden aan de Nationale Orde van het Legioen van Eer, a moro bigi grani di Frans kondre e gi borgu. A bigi grani disi a misi kisi a tapu 8 fu yuli di psa de. A misi disi opo a orga di den e kari Green Heritage Fund Suriname. Fu 5 go miti 9 yuli di psa de, dan a bigi grontapu wrokoman orga ILO ben de na Sranan e smersmeri luku firifiri fa ala sani e go te wi e taki wrokoman tori. Ini wan miti makandra nanga ministri Stephen McAndrew, dan den sma fu a orga taki fa ala sani waka, nanga owktu a skoro di den gi den sma ini a syatu pisten di den de na Sranan. So owktu den ben kon luku san na a dyaranti di wrokoman abi dya na ini Sranan, èn fa un kan wroko makandra na wan moro bun dyaranti, sociaal zekerheidsstelsel so bun gi wrokoman dya na ini Sranan. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.